Belai kheno khakama singcha mangpili kasai phaikha Longtrai Valley bwkhasteni Hokutisa hatini Bank of India Bank o rang tisana phailaijamani. Bupha buma bwsa khe rang tisawi paiwi nogo thangna jorao bank ganani kaisa phalnogo bupha bwsarokno twiwi chamung pairwi tongmani joraono achomsa hus kwrwi khe Maruti Alto malkhung number TR04E0757 phainai phalnogo thutai rwphaima bai patima thaiono langma chona nangkha umor 13ni chwrai bwsa Ram Debbarma. O patimano khwnawi thangwi sogwikha amchaini MLA Paul Dangsu. Paithago Dumosora sakham nogo twlangwi thangphano narwgwi manliya o chwraini langmano. Nainaidi chini mangpilio. Chwng bank thangmani do, bank thangwi chwng rang rok thangwi paikha. Rang thangwi chwng dogano hapkha ple, dogano habwi chwng thanda rok kobai rokno thanda rok nai hinwi hwnkhe bokno thanda khanikha, thanda khani bok tongkha ple baire dogani baire dago. Hwnkhe hothat sa gari guru guru kha phaio. Khalaikha chwng, hwnkhe kok khe bo khalkha, hwnkhe bo romsal mane gari se bro khe romkha, hwnkhe pillar, bini bokhorok khe pillar, gari bo je khe swngjak. Kokoi khe nong kokoi? Ani kokoi pillar khe. Koi bosor wngjak na? 3 bosor wngjak na. Emne gari soboni siri sinikha? Gari hwnkhe Dibrugarhni gari. Nini bumung khai? Ani bumung Biswa Kumar Debbarma. Kokoini boyos bosor wngkha? Kokoini 3 bosor. Den ang dukan aswkjak no, dukan aswkjak bok lama ni emon bare mane kunu siruk manliya, 1 second betar no bok phaiwi hothat sa bok accident khairwi chwrai masa tabuk mane kwrwi kha ta. Nini dukan khe bo jaga o? Dumasara bank chomoni, bank chomoni samo. Nerok bok ani dukano manwi rok paiwi nogo thangnai hinwi nokhodrop o somoi phai gari phai guri kha ta. O gari khe saboni side man? Gari oroni chini local no, bini gari. Gari saboni bumung tamo? Dipankar Tripura bini gari.